Dam maw Zomi mipihte, i omna ciatah a damkim tek dingin hong lamen ing. Tuni Public Voice Television, Zoland Voice Television, kalsim thuthang tangkona panin ah khatvei a thakin hong muak kik ung. Zoland Voice Television pan kei ka min San Bawi hi. Tuni kong tangko ding uh gamvai tawh kisai theihhuai thuthang pawlkhatte in ah, Zogam Taigen khua a om SAC ngongtat galkapte omna mipi galkap kipawlnate in buluh in kap uh a, SAC galkap 14 si cih thu. Daw Aung San Suu Kyi le Mr. Don te kimu a, kiukhopna vai muhna tawmtawm cih thu le Myanmar Airlines of International, MAI, i bansayen nga teng kikhaksak ding hi ci-in Singapore UOB ban in tangko cih thu le Zogam Myanmar gam sung thuthang a lunglut huai tawmtawmte zong ZVTV tanu keimah Liani Sawkin tangkona kong nei ding hi. Zogam Tedim huam Taingen khua a om ngongtat SAC galkap len pen July 11 ni mipi galkap kipawlnate kipawlkhawm in buluh in kap uh a, SAC galkap a si a liam tampi om in galvan honkhat kingah hi ci-in mipi galkap kipawlna PDF Zoland in tangko uh hi. July 11 ni zingsang nai 5 hun pawl pan kipan Taingen a om ukna buluh ngongtat SAC galkapte omna phual buluh in kap uh a, nai 7 sung sawt kikapna sungah SAC galkap 15 si-in mipi galkap galhang mi li in gam le minam ading nuntakna piakhia uh a, galhang mi nih liam ci uh hi. Tua kikapna sungah PDF Zoland, B5ME, TCDF, CDM Siyin, KKG, PDF Kale, S2, PDA le CNDF kipawlkhawm un kap uh hi. Taingen a om SAC galkapte a huh ding galvan leng tawh thumvei sang tawm zaw lo bom khiat uh hi. Tua banah Kalaymyo pan thaupi tawh sagih vei kapto uh a, tua hangin Taungphila a om kum 50 pha nupi khat si-in naupang khat liam a, Munlai veng sungah inn pawlkhat kisia hi ci-in khuamite in gen uh hi. Suahtakna ngah nading ukna buluh ngongtat galkapte dokhiatna ah sihdongin mapang galhangte ahi CDM Siyin pan Tang Lang Khan Nang, PDF Zoland pan Tang Lang Sian Mung, KKG pan Tang Nang Sian Khai le Kale PDF pan Maung Pyi Songte luanghawm tawh kisai galmai bitna munah mipi galkapte in zahtakna pia in limtak kivui hi ci-in PDF Zoland makai khat in gen hi. Naypyidaw a thongkia State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi tawh July ni 9 ni kimukhawm in kihona nei ung ci-in Thai Foreign Minister Don Pramudwinai in July 12 ni ASEAN meeting ah pulak khia hi. Daw Aung San Suu Kyi in langnih kihokhop ding thapia hi cih thu le cidam a om hi ci-in Mr. Don in gen hi. Hih bangin Thai Foreign Minister in Daw Aung San Suu Kyi tawh kimuh vai tawh kisai man lo ding hi a ci om kawmkal ah a tamzaw in man dingin um uh hi. Kimu takpi le kimu takpi lo thu khat Thai Foreign Minister pa Naypyidaw samin thu a vaihawm limlim uh pen tulai revolution dinmun ah SAC cimawh lam kilangkhia hi ci-in gamvai thukan Dr. Lah Caw Zaw in gen hi. Daw Aung San Suu Kyi tawh kimuh ding a ngen Ban Ki-moon, Sun Kow-shing te phal lo uh hi mah leh Mr. Don tawh kimuhsakna pen Myanmar galkap le Thai galkap kikal thusim khat peuh nei nuam hi ding hi ci uh hi. Tua banah ASEAN meeting kah theih loh le tel ding lampi dang nei nawn lo uh hi ding hi ci-in gen beh hi. 88 sang naupang makai U Min Ko Naing genna ah Daw Aung San Suu Kyi pen thukhun tawh kituak lo, bawltawm thu tawh manin thongkia bek tham lo, a pualam ah a naseppih khempeuh tawh kizomsak lo uh ahih lam phawk ding kisam hi. Tua banah SAC in Daw Aung San Suu Kyi min zanga thu phuak tawm ding a hanciam uh hi ci hi. Mipite kilungtuak ding le i lungtupna khahsuah lo ding thupi ngaihsut ding ci-in gen beh hi. Sagaing a om CDM sangsia mipi galkap tum khat i genna ah SAC in revolution kipawlnate khenkham ding hanciam uh hi mah leh Daw Aung San Suu Kyi kihel loin gamtang thu thak gelhkhiat khin kipan khinta hi ci-in gen hi. NUG vaipuak nei U Caw Zaw in hih banga a matna thuakin khat guak kitangkoih Daw Aung San Suu Kyi pen gamvai le angsung vai hang tawh a metbawl nop uh hoih lohna hostage diplomacy zangin a kilawm lo gamtatna thapiak khak loh ding Thai Foreign Minister tungah vaikhakna nei hi. Singapore bulphuh United Overseas Bank, UOB in Myanmar Airways International, MAI vanleng lai i neihsa bansayin ngate August 15 ni pan kikhakta ding hi ci-in MAI Chief Executive Officer Sarah Van An suaikaihna lai sungah kigelh hi. July ni 1 ni pan kipan MAI Airline bansayin sungah sum kithunsak nawn lo ding a, July 21 ni-in airline pan UOB ban zangin sum kipia thei nawn lo ding hi ci-in tua lai sungah kigelh hi. MAI pen 24 Hour Group of Company lutang U Aung Aung Zaw i neihsa ahi hi. Galkap ukna buluh zawh SAC in thauvui thautang US dollar 1.34 billion man lei-in puak uh hi ci-in မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ ကုလသမဂ္ဂ လူ့အခွင့်အရေး အထူးကိုယ်စားလှယ် Thomas Andrews in report a pulak zawh kha nih khit ciang UOB in khaksak uh ahi hi. Tua report sungah SAC in galvan lei nadingin Singapore bante limzat ci-in kigelh hi. SAC i gamdang sumziakna tawh kisai khaktan nading 2021 kum February 11 ni mit tawh Executive Order 14014 tangko uh a, Myanmar Central Bank tawh a kizom SAC i sumkhol US dollar 1 billion kikhaksak hi. 2022 kum October 21 ni Financial Action Task Force, FATF in blacklist in ciamteh a, 2023 kum June 21 ni American kumpi in Myanmar Foreign Trade Bank, MFTB, Myanmar Investment and Commercial Bank, MICB le Defense Department tungah gamin khaktan beh lai uh hi. Gamdang sumlei sumsuak theihna license nei company sawmte in Central Bank i thutangkona thukhun zui lo uh ahih manin license kikhaktansak hi ci-in SAC khutnuai Central Bank in July ni 8 ni-in tangko khia uh hi. Zogam Tonzang khuapi a om Tansawm Sang Inn Cing SAC galkapte omna ah July 13 ni zingsang lam nai 10 hun pawl kikapna pianga SAC galkap khat si-in 60 mm kihel thaulawng nih kingah hi ci-in CDF Tonzang vaipuak nei Thang Suan Mung in gen hi. CDF Tonzang in Tansawm Sang Inn hon loh ding thu pia uh hi mah leh SAC khutnuai ah a sem အုပ်ချုပ်ရေးမှူး le ပညာရေးမှူး te in CDF Tonzang giahphual sim dingin a phin bawl khit zawh a kap uh hi a, sangnaupangte le mipite kuamah sukha lo hi ci-in khuamite in gen uh hi. PDF Zoland i department khat ahi Engineering Department makaihna le drone team vaihawmna tawh belpawlpih kipawlnate tungah drone bawlzia zatzia tawh kisai training kipia in July ni 10 ni galmai bitna mun khatah batch 2 kahte mahialna pawi kinei thei hi ci-in PDF Zoland in tangko uh hi. Tua hun sungah training kah gualzawhna ngah mi sagihte laipi piakna kinei a, ZFU PDF Zoland makaite kihel hi ci-in Engineering Department pan makai khat in gen hi. Zogam Khalkha huam Khalkha Thantlang lampi tunga om Tida khuakimah ukna buluh galkapte le CNA te kikapna pianga ukna buluh galkap tampi si-in pawlkhat taimang uh hi cih thu kiza hi. July ni 9 ni CNA galkapte in နယ်မြေရှင်းလင်းရေး a bawlna uhah galkap luang guk kimu in thaulawng li le thauvui thautang tampi kimu hi ci-in thunei khat in gen hi. July ni 8 ni kikapna ah vanlam pan nih vei kap in Khalkha galkap len pan zong thaupi tawh kapthuah uh hi. Ukna buluh galkapte in Khalkha Thantlang lampi ukzawh nading May kha kal nunung a kipan July dong vanlam leilam le thaupi tawh kap in simden uh hi. Zogam CDF Mara ukna leitang tung Lailepi khua a mipi galkap CDF Mara le SAC galkapte kikapna pianga SAC lam pan li si-in nga sang a tawmzaw lo liam uh a, SAC galkapte thaupi thauneu mawklotna hang tawh khuasung mi numei khat si-in inn nih kangtum cih thu kiza hi. Zomite a tamzaw tenna ahi Kalaymyo a om SAC ngongtat galkapte in July 13 ni zan nai 8 hun pawl thaupi mawklotna hangin Sisan khua a om kum 25 gual nupa khat si cih thu kiza hi. Sisan khua inn khat tungah thautang tu-in puakkham a, U Lalal le a zi Nu Lalpeklulte nupa si uh in kum 3 gual a tapa uh liam hi. Tua bek tham lo a inn mai-a om numei khat zong liam hi ci-in khuamite in gen uh hi. Kalaymyo pan SAC galkapte in thaupi sagih vei mawklot uh hi a, Sekan khua, Shataw khua le Sisan khuate ah tu-in puakkham ci uh hi. Tua khuate pen Kalaymyo pan Taini kigamlatna mualbul a om khuate ahi uh hi. Sekan khua sungah thaupi tangkhat kia-in puakkham a mi thum liam ci-in thu kiza hi. Myanmar gamah ngongtatna teng khawlin democracy zia tawh ki-ukna lampi tungah a tunkik theih nading SAC galkap makaite tungah mawhpiak ding le kilem nading thu kikup kipanthuai hi ci-in American Secretary of State Antony Blinken in Indonesia Jakarta khuapi ah a kibawl ASEAN-Asia nidakhan ah pulak hi. Myanmar galkapte in a beisa kum nih lai ASEAN tawh thukimna om bangin sepkhiat ding kisam hi ci-in gen beh hi. July 14 ni a kibawl ASEAN-Asia theihti nidakhan ah ASEAN Foreign Minister te tawh American Secretary of State Antony Blinken, Australia, Russia Foreign Minister le ASEAN belpawl gamte Foreign Minister teng kihel uh hi. A beisa July 11, 12 ni nih sung Indonesia Jakarta khuapi ah a kibawl a 56 veina ASEAN Foreign Minister meeting sungah Myanmar gamvai tawh kisai kikupna nei uh a, ASEAN thukimna nam nga zui a kalsuan ding le ASEAN lutang tawh semkhawm a vaihawm khop ding thukimna nei to leuleu uh hi. Lungdam ei, tuni kong tangko ding uh thuthang hi teng hi. Mailam ah zong hih banga Zogam, Myanmar gam thuthang tuamtuamte ei pau Zopau a i zak theih zel nadingin ah Zoland Voice Television page te, YouTube channel te hong follow sak un ci-in hong cial nuam ing. Maikal ah cidamin kimu kik ni.